Өтекехенен эфирге саха сирай информационной бери студияға Татьяна Филиппова Ливин. Маңнай сүрін сонунтан бірегендіребін. Саха сирегер Сарата фулбалахаттан келбит Сибинне этигер Африка чуматын болулар. Эт атыға тақсыбата. Бүгін Сарсын туту министерісі бәте жокускайга чепчеки сынаға джек ортамнахарға саяпканы хумияр. Таатта улуғын бахарны хамандалара уоту утырық суарға анал тәрелері таңағы сабы тұттылар. Кин Коракка Сахар Республикатын сибәйіні төлі құлігеті Александр Борисовқа анаммыт сквері арайдылар. Өксекулі құлік саятынан нұротор доғырды хуларын жетігер. Мастерстыба өргөйден бұстапқа арылынна. Саха сиргер Сарата фобулахаттан келбит Сибинне тигер Африка чуматын болулар. Эти атыга тақсын иннене ыллылар. Бұтуғынан ветеринария департаментын салаячыта Петр Петров билдерер. Сибинне эти докумоннаға ыллылар. Келетін кытта аллара бестеяққа Россельхознадзор управлениетін үләхеттере бароба ылан лабораторияға чинчейділер. Ол түмігінен вирус дыын каты көхінне. Онын 2 тонна 900 келе эт атыга тақсыбаққа суқың ұлылуға. Алтынне 30 күніттен сәтінне 70 күнігердері білдерілі біт ұғынырі білдерге қачықтағыны тұтуғы бұлгүтші контролланыға. Оттан ирдебілі кәхәтчілер қытанық мерға тардылықтыра ден, Илдархан Айсе Николаев муниципалінет тәрілі онна қорат оқырықтарын бағалықтарын қытта мұнияққа білдерді. Илдархан эпид балығын республикаға олы суыстық ден білетер. Реанимация салатығар сүйіз ағуын төт кейсіздар, онтон оту тағыға уыстық тұрыптақ. Республика салаячыта үлелебет күндерге кейхи тақсыбы тәрілтелерін отуттан 6-10 дері сабыққа сөбінетті. Маны сәрге бұғыны ұлы тәтімерияқтағын QR-код өрібілдер дәкенне тұтығылықтағын тұғылады. Оттан коронавирусынан ылжы көрдөрүтүн эттекке суукке хигер республикага 292 кихи кырыйда. Жокускайга 104 хетте кихи сутулунна. Эжигеңге 15, Кебейге 13, Мирнеге 12, Меңе Хаңаласка 11 түбелте билетинне. Өссе 15 улуска вирус тарганна. Илдархан Айсе Николаев саха сиригер оюру бахартан харыстыр үлеға үбіләйін үрдәбетін туғынан әппіде. Ол күрдік әбі миллиард 710 миллион 159 тұхынчы солковай үбі көрбіттері. Бұ сайын ордуб горнай ұлығығар оюр бахары өре турасыл жыбыта. Бартал 12 от бәлетемміде. Маны бақсуға 2-ңар тұхынчы кәріңе кейі үлелебіде. Айсе Николаев федеральны тағымнақ үксаллағы бұғы майгы режимін судургу бәрәдеген олықтурға келдер бітетелерін дойду барбытылыстыбадын бірсідәтелін сол биячы Юрий Трутнев, онна экология министрі Александр Козлов өйе біттірі. Бігі ұлыс бұтығар маңынық ұлақан бәхар үлдар ға қамсағын тақсы бұтыттың бігі еттін сана бұтығар үші өйкірдің маңынның местетігер етіндік бәхар үлдар түрет бұл бұтығар үлі чақчы жонлар келіндер көрініністен әрген онна местетігер индикатин манык бұғыланна бұл батырын иниттен үбілігініт түгер, жон сәргет түгер, онына техникат түгер, онына хоккуңына ұлырдығылыр өттілергер, иниккелерілері ұлықын көмілік болу ден бейгерілі әқпет. 2-тіхінші 13 сылтын республика үрдінен бахарнай чағы соқны хелектерге бахарнай хамандалар дұржиналы тәрілі біттірі. Таатты ұлығығар 6 хелекке онда 1 ұшастыққа маңнық хамандалар бар бол бұттыра. Салаячы, тәрияячы Иван Рахлеев бұ сылдар ұстата ғранларға кіттан хамандаларын барытын тұттар малынан қачыйды. Ол тұғынан сихілі келер сөжетка. Таттаға бұлырын бұйыл тұрбұт лақан ойыр бағардарғар, баға өттінен оты тұрақсу атақсыбы жөн бары да сүгі асылдар ұлақ ранистары бейрен тұралылар. Бұл ранистары Иван Рахлеев салаятшылағы Доброборны бағарның хаманда Илдархан үппіт күрі арқыен ұлбұты. Бұйыл хамандаларға әбі оты тұрақсуар мал кәлі. Етенне саңы тәрелі біт қарбалақтағы хаманда, онында қазақтар обсастыбаларын байастары ішігіс таңастары тұттылар. Пазарна чаһы өрнө электрге дурууну пазарна командалар ден баалдар. Манатон Иван Петрович Салаяр, кине булар хүрдө күшкөрүлөгөн президентский гранулан хылайы бу материалны базы бутан кагатыга үлө болгондуктар. Окуду булрын помпатыга тие хүрдө шөй материалдар берен те рологин бербите. Быйыл айын те бул бут улган баарга те баарга үдөн тухалата. Оны та быйыл мелан те би лагалдыбыт. Бес рологлар тапты, онда маскалары ачкылары тапты. Баһарны хаманда быйылгы бир сити хите. Оюр баһардарын сәретиге онна умулларыга
материальной технической базы сайынларыга тоғыланмыт, застава 112 проега президент гранын кайылағанан болан 2 миллионтен тақса сумманы ылла. Ол грама толуырын бұ көрігі күдік специальный техника ылдым. Бе Москва-та Қазақстан ылды бұд. Онтығы бұд бұланы трактан завод Россиден атта бұд. 204-тен нөмеддәк. Хүббалты ат күштәк. Оны тағын әте кенеха бұрсы болды бұд. Эти боевые одежды бұдын, мотопомпа бұдын, параны техническое вооружение бұдын бағарға дергеден. Оны лично астабы. Оны тағын навесное оборудование бар. Қалуыра қандығыр деревіндеға или объект экономика бағар түгі хаттыға бағар, или ландшафта бағар түгі хаттығына түгендік мен паласан орынгеден. Бұ күрдік доброборный бағарный хамандалар арас тағымна күрәктерге күттен, бейлерін күлақтарынан, стабылларынан, туттар тәрелерін болынан, ұлыстағы бағарный чағы күтті 100 болан. Джон Серге нұсқа солуғын арыңғатчылырға білімнер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Республикаға ұғы келінге соғытоқ үлі кварталаден аттаммыт креативный кластеры олыққа келдері келер сыл мұз ұстары ұйгар көсті. Кластеры тұтуға федеральный бюджеттен 412 миллион сол көбай көрілігіде. Бұқарчыны тәрілте иін тағын оңыруға мал сал оборудование атылығы тігар, цифровой контент, консердир, бұстапқалыр зоналары оңыруға ұтықтыра. Әрді кластер арылы табы сыл бүтіуте бұланнамыда. Үлі кварталығар джон анимация, кейіне, компьютер графиката, қартысқа оны видео продакшн, блогинг, маркетинг, брендинг, дизайн, онна датын қайсықыларға үйренеға, жартыныға, араз бірегі тобылан оңырын тағарыға. Бүгінгі күнгі бұл кластер бұтығар стейтіне монтажы өлі лабораторлар. Ол көддік бұл конструкциялары, перекороткалары, демонтаж өлі лабораторлар. Так, салам кітайынша бұл әйіл, кітайынша үйтбек кілгі, мұсыстары егар бұл кластер бұл әкер ехтәк. Кітайынша үйтбек сылғы беге сүзбен резидент пар болуден бұланды бұд, білген ұжы бұл ұлханаңара толан тұрар, заявкаларынан. Бүгін сарсын тұту министерісті бәті жүкөзгеге чәпчекі сығанаға джек ортапны харға саяпқаны құмыр. Документары электронной көріңінен ұлалылар. Оттан балығыне бұғытынан кин қоракқа квартиралары бастықы группалақ, дұробиятынан қаачақтақ джон, имбелит, етенне ұлханның ғылдер ұлақ ғылылар. Удамыр сығанаға қортапны хар бараптақтыр. Жүкөзге қорат қабайыр қаба ортатуғар бір қостуақ квартираны бір үйгі қортамны арғыннаққа сүйірбі тұғынша ұғы күрдік ұстар. Қалаңы қарбағар сығанаттан дуаны суық үптеяқ дұробетінан қымбат жон әрейге тәбілдер. Жолен жиені балайыме ұдамыр сығанаға қортамныр бірайы салғанар. Чәпчәті бастығы группалақ дұробетінан қаачақтақ жонға инбелит онына ұлаханлық ғалжар оғылуақ ғаларға ұлықтан бұд. Ары кенлер кейін қораққа бас білер желақ болалыра табылы бат. Же бір сылға арендаға берілілер, ұйданғы төлі бірі 14-тінші күрдік болар. Бір сылға арендалылар, онтын ұғатықтарын сөп. Социальный хабаннах фондаға кейін көрекка түрден 5 квартира ағылар. Эдентен 19-ға Богдан Чижик улысатығар тұрар таз жиға бар. Бұ манна сырды кенес 2 квартирата құранақ болан, сүймердеген кенне саңа қағайыттар керектірем. Бір қостақ квартираға ұйғы 14 түгіншаны берелдер, оны оду қайдақ тұттыбыттарынан суаттан төліхілдер. Чәпчеге сығанаға қортымға бәрілдер квартиралар бірді үкілі үсті қостақтар білген бігі бір қостақ квартираға сылжабыт 34 квадратный метрі еннәқ. Манна білі әтерге ділі кейіп дағыны олар барда бәлем қолыбыра бұ кухняға бұ таңыз сүйер масыната тұрар, онаттан бұ ұскаба куханая барда бар. Кирда олрон теринен барар эгелях квартира өсө Каландрашвили улусатын сүйбе 5А жетигер кортамга берилдер. Олуха бастанута 11 ига олрорга дейін сөбілен түйерсілдер, табуллар болағына оны ухаталлар. Онтон дуага бар болжаға бүттәне суен сатон туттарықтақтар. Бардын келен көрөбү техниката лидер болуқтақ, не біле, эмие барда бүтін болуқтақ. Бетебеткелейбіт, оны акт приема передачи квартиры тоңырабыт. Оланы показательдарын, счетчиктарын, данайдарын батын сүрен барамыд, кететтен подписыйбіт. Удамыр сыйынаға квартира кортамнаған сана ғыр баттығын білбәппеден әтер Лилия Шарипова. Кені ола бастығы группалақ имбелит болан Муаматтан көхен келбіттерем. Отчыларға бірт ғырақан сыйынаға жие болан нар ол төлі хүйтін мүк көре әтем. Білген оннағыр олым дұрубиета тобыста дейір. Я написала заявление, все написали, и в течение 2 месяцев мне вот предоставили вот эту
жилье это. А до этого я жила на квартире с сыном. Это, считай, надо нести и инвалидную кровать, инвалидную эту. Не больно кому охота же с такими связываться. Это очень... Нам, мне, например, очень хорошо. Мы уже живем второй год. Чепчики сынага жени кортам нахарга туту министерствата бүгін сарсын саяпкалары хомьер. Ол кенне документары иккене дейлі ихигер талар, ұрытар, уанна кортам нахар квартиралар күнюстерін берер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Джакускай. Джакускай Куракка Ленин проспегіні ремеуіне салғаннар, үлет үміктенне ғанна Кулаковскай улысатыттан Петровскай улысатыгардері суолу транспортары сырытыгаранан арияқтыра. Онтон автобустар анал схеманан сылжақтыра. Білген бұл частакка асфалы туыран улысаны бүтінні қастылар. Салғы бұр күтан тәннектері, үлтүркей тағынан бүрюектері, онтон әхіл асфалдықтыра. Опсайынан Ленин проспегіні ремеуіне әхін 2-тіхінші сүрбе өсілгадері ұтылдыға. Бүлі лұғығар күн бүгін 14-тіхінші 9 сүйіз кәріңе ұнақ сүйі. Ол егер 4-тіхінші ағы сүйіз ұйынек бар. Оны серге 9-тіхінші түйерім тұяқта қағылыр. Бары қағайысы балар қыстыққа әтенге керділер. Білігін сылас күн жыл тұран маасыбай дәхелер өте сағыламаққа тұрар. Онтон жүккен нәхелегер Сидер Ионов қағайысы батығар туқ өлі қамнас бара тұрарын келер сұжеттан білеген. Жүккенгі Сидер Ионов қағайысты батығар сүйсетке ғынек алтауанча субай оны сәрге бұйылғы төріяқтар қыстыққа кердилер. Манна түргеннік ситар саланы әме сайын нараллар, сибинелер түрен тұраллар, курыссалар әме бағаллар. Қағайысты балақтар сайын ұстата 204-дон туанны оту күрелі әбеттер, сена шуанна бұрды кәбінер дей қылжаллар. Отчотығар ұғын қыстығы әтенге торуқ бұд дейлер. Бұл күн, оны сағыз сөйлер бүтін мұнна үйбіт, оны қыстық болыры бейді көйім барығыт. Бұл Аллах жеге бүтін сұғы базы тұтылды бұт, бұл күрветін қағатын бұл оңырды бұт, оны мұнна сүй-сүйбе тұрында тұттанылыр бұл Аллах жеге. Күн, оны айыңы түтегі оңыз тұп бұт, оны бұл ағынды бұл ағынан бұл түгірікті барты күліелі ақ, бөбі, үйіндекінде бұғанна күйін сағасы маңына. Үйіндерің ақ маңына ғаджар, үйіндерің ақ барбындың сұйы маңына кейдер. Күстық болыра бейді көңілдер. 2-тіхінші 15 сылтан Ионовтар ат сүйірдетінен жарықтан алылар, маңына ден алта сүйірдер атта ақтар, бұруадалар, сенчердер етеніне сақа сылғылара әме бағалар. Көрдерің үчігей сетихи келер. Онуаққа фермер Сидер Ионов үләхеттерге ұсулобияны тәрейдеққа үләхамназда тақсылақ болар дейір. Онан қағайыстыба ат бая атшытығар саңа жені тұтан қыстығы көрсі үләға келерділер. Кілін аққа аппытын жарықтыр, көрерістер, тренердер. Онында кенеттен ұғыл, үйкі күгіс оғылақ, өлігін бұл кенеттен анан жет ұтан үлі әкілдер деп. Бүбілі ұлығын Атсы Дүтін Федерацията түйет бұлан ғакілдерін олар, әйгеге, нұрбаға, туаққа үйе білуге, онында доғаға, онында білуге зікірте. Енекін әмінті пандемия Эти курдық қағайысты балақ Ионовтар үлі қамна сөйігер ғылжалылар, енекетін да бұланынара әлбәқ ол курдық бұс оторы кәмінен манна үйті соғыту опқалыр, әте кәнсер бәлір сұйығы үлі ға әкелдер яқтары. Александра Хабытжарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Сылын ақсын сәтенне 70 күнігер бәлетінер Сахара Ажиятын күнін көрсі, бүгін кен қоракқа Александр Ильич Борисовқан аммыт сквері өрюләғ бұғығамай ғығар идылар. Сахар Республикатын сібәйін өтуеләғ үләхетті, Россия сібәйін маастара үгіз анығы технологияны олыққа келдер біті. Ол дәйін кенеға анаммыт сквері бәр тұпсағай онын тірейіне ғына оңыр бұттар. Қолыбыра манна Александр Ильич олығын кәрчіген кәрәхелер қартысқалар сұрып келді. Етеніне кене мәсіуінін көрдірер ұлақан арт әбиек бар болла. Саңа сквері Джокускайдағы Сибәс колледжін аттығар тиен көре қосып. Цифровизация өді үрділі, ұжы ол беремеға кене толкүйдан, оның ғынарас проект, ең оңыр өреті, ол үйін бұл маңнық памятник дебіт, бігі оны наға памятник күрдің бұл батақ, традиционный памятник күрдің. Олғынан барын барыта кене санатынан, кене итінік кеге боларынан маңны қанығылы оңыр бұл бұд. Олығын Александр Ильичке барар бағайы, барсар бағайы
идея. Олегин он толку да вот бары. Обсасыванай деятель, жақталлар республикатаға себеттерін бірседетелі, культура министерінен үлелі сылжыбыт Светлана Николаева бары боллар ағуын бес сағын толу еді. Бүгін жақускайға кенене чугас жоно аймақтара, доғоттора, бір өләннәқтара ақтан санаан астылар. Олар бюджетін аптығар бар мемориалінен досқаға себекке жербәтін ұрдылар. Комсомол ғана обкомғылы хинемін кене обкомғы тәрәбетіне олаттар жөдігі өлелән, сөпкі қамсанан ехен ден істіңнік. Он окнамран кытанах остук идара барыбытыгар сөптеақ бұхарыларға онна кияғаттан істіңдік сығанларға көмі боларады. Сөрді істің күріғывай кеге өлітін тұтаға дәрбейтін қайыз қатын сөптеақтық бұ Сақар Республикатын патриоты, жинақ бәйін ұлыққор сөптеақтық сығанақты олардың істің кейетіне. Оны Светлана Фионның қолыра бұ Амматын ұлуға беге культуралық министерстветі, обком партиялар онна ол кемге кенене кіті бигелләбіт көліне жүйегелері, таварыстары барыта сөбілілер оны істіндік сығаналар деймін. Өксікілі құлексей атынан нұруттар доғырды ғуларын жетігер. Мастерстыба өрігей денаттағы бұстап қарылынна. Манна бұсыларға арас тағымнағы көрі күректерге бұстап қаларғы сетейлеммет 6-10-тан тақса мастер үлеті кәлін тұрды. Бәлет рәхінге бейі корреспондент Иван Яковлев сұрытта. Бұл қайы мастер үлеті дені иттаққа семәқ галерея үлігіті зияны қарылан беба қапсабар барытын сихили кәпсен берем. Итік ұрдыккені қаз бірді мастер үлеттен қанны күрекқа сетхиләмметін әнді пәкке білер. Азияна Филипповна кәпсен еттен кихи ордық болғымтытын сұнтар күнді етіттен келен тұрбұт пануға ұрар. Бұл народный худогоник Тимофей Степанов ұрғыда бұт күндейі қотын қартынатын олықтоғы далбар қотуттар таңасқа түхәрбеттер. Түмсі халаятчыта Евсеев Августин Ивановна. Кене бұл үкі ғылыпту қазбейді істенен жақтар тұстығынан үллерсіген, үлелепті үлелерін кене түмен еті бір ұлықан панноның орды. Бұл панноғыта международный фестивалға баран, Душа Россия баран күттан дебют ұлла. Бұл международныйға маңдық местерлігі ден ұлақан сетігі. Саха Серегер бұға қолуен 500-тен тақса мастер бар болуығына қотығы ағаяқ санақ нұроттар талбат алан ақтыра сүрін местені ұлалылар. Сылы бұға ұрылдыр. Құлы бұрды көгін тағыда бейін қырадысқа тұңырғын нада салғылыты қын ата біле халғыңы қостары қын нада. Аборигенкі ден жақталар уапсыстығында тірілтелерін салай ачыта ие керет әбәнке сары соның қайдақ тегелерін кәпсейір. Күрдік тедіне таңастырға таран тегеге мастырдар сылларын барылылар. Таланнақ кейі бұстапқаға қазды көрі күрек қасеті хиләмет әбәнкі жақтары националіне таңағын кемпелегін көрдіруге ағалбыт. Мансәрге мастырдар ұтшаты төрі тиске ұғысқа ұхуяр үйәретер сұрықтарын ұмны баттар. Үлелер бұт тұқары бігі болан бұл мұнна қасты дағаны үстемін бігі тәрілті біт Россия президентінің ғыранын ұлбыта. Ол оның болы, ол жәттетінен бігі болан мұнны курстары кентерген үйәреті біт әдір оғылыру. Мен сенлерім қолы бұр бұл бейсер бін білінген ұжы үстәқ, төттәқ, бестәқ олар қайдылар ба, көмілі әлбі қысталылар жа. Қаған істен еқтерін бағаралылар. Мастар арас көрі күрақтерге күтіннағын әтерге дері кәлігіне бардағына, көрдіғіне, хеттіғіне үйінер сайдар айық тұтуғы бағата өксүйір. Ол дәйін болу, Семәқ галерея сотыру кеміне мастардары очыраттағы үрдікі моды күрағыр үлді. Келер үйгі бұл международны еме европейске высокая мода этнорада дегенге бие отучака мастандар бу баран кыттаары жалдар. Онно бу би исимагаттан кулба Яна Викторовна бу престарын бу культура жерес кычылан төлөтүлөр. Дагатан эттеха тустах көрдөрүү сетени 15 күнүгөр дери үлөлүйган керени керекси келген багалактар каянда быхыныл быттарын доолур куар оттак болуктактар. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениеде, Жокускай. Манан сонунары түмүктүбүн салгы этиллибити ситерен берини көрөргүтөрүн арабыт. Этенге болуң кырсо кадери.
Хабаргалар хамса кайр хачахтах күнера алтыни отут күнеттен сағаланықтыра. Рубку хачахтаңы құладыққа бұйылғы қалымыр, онын субота күнеттен кемнақ жиға олырғы күхәлліқтірей. Кемнаққа үллелер көңіл бірілінне. Дырауаларын мен атым Александра Хлопкова, әтелевити ситерен бердіққа бұ ұғын рөбілерге қамнас толыры төлініқтақ. Күнін айы республикаға ковид ұрылағы ақсаныгар хобдық рекорд холықтанар. Күнеті ғылжыр кей ақсанын 300 жаға терертебет. Санан көрін, күн айы 260, 264, 270, 292. Неделеға ғылжығы жон ақсана түхіншаны көғарар. Онтон бұйырттан сұрымы соламыттыр. Испехеттері стоп коронавирус ұрып сайтқа түхінші 200-тен тақсы сыпыраны көғарда. Жа ғырақан қартына. Бу икки сылын салгыны күледер ырхан ыры тарганытын тутар агаятар тоғыттан биллерлибит хачақтар бөтінінняққа илдархан ыяғыгар олоғыран бары кереете терілтедер сабыллықтыра. Арай кихи олоғын хачия ретенне куяр куат сетименен туғандар терілтелер әрі үлелектерін сөп. Бу испехекке кемняқ қабылалары? Сихили көрекайын. Бары медицина терілтелері, олығы жағы қачыяр, бұйыстала суық үлелер терілтелер. Медицинскай кислородың ұрар промышынны терілтелер. Аптекалар, олар егер аты әрген кенергер бар аптекалар әме. Ағы үйелі атылыр сердер, кехеха ордық тухалақ табары атылыр мағығыннар, маныға маннық табар опсай аты хүрбе біргенін ұлықтақ. Ағылығы тәрігер терілтелері сарсырда 6 жастан кехе 10 жастқа дері үлелер көңілленді. Маннық кирайчик хаяндан куяр куатта хылжутын бактериялар тоғы сурукта хабетер сибиехей пцр тестах болуқта. Сол кыдытыгар турар чайнойдар беременнен болжого сохулелилдере көңүл болла. Фудкорттар беле махалыгы тахан эбетер келбит жоңго эрде сакаханан үлелектеринсеп. Бары культура объекттары QR кодта хылжутын бактериялар тоғы сурукта хабетер сибиехей пцр тестах жоңго аннара хагас. Гостиницалар, хосталлар эме жону үйрөк өтө көрсөр кыктанылар. Онлайн атылыр терилтелер спехекке хапсаннар бухайсханы үгүс сабылыктах магын үлелетэри сылжар. Үксілері кереті жеттен өрімі тосколоғыларғар алтынне отут күніттен сәттінне сәттігер дері сыңялаң білдірлінді. Манна бі өрүр ческе ұхуян оғылары әмия қабылынылар. Білетен әттіға үлелері тоқтауат түріпіттерді ақырчанларғанан жұғырнай бөліқтір, тірілектірі. Онтынжы кімне үлелелерін бұлғучу бойдылар. Бұс пехекке надалақ табардары онна ағы үйелі тұлабат барымаға ғынлар. Әрген кейіннері рынактар жарманкалар кирдилер. Парикмахерскайдар, косметическай, спа-салоннар, массаждар, кабинеттар, сыңялан базалар, тур базалар, зоопаркалар үлелері әме тоқтоған. Фитнес-клубтар, әрчілер, салалар, сабылақ, манештар, хайығар, ханқы базалара, катуоктар, спортивный сыңялан кейіннері, бассейнар, банниктар, сауналар, соляридар, клиенеры джиего лорорга кюхеллагат. Компьютерный клубтур онна салалар, букмекерской хонтуралар онна тотализатор дар, латрены терьер онна онитор терилтелер, эме лелере тохтур. Маны тенге өрөбүл күн ыяғыгар кирбетах терилтелер эме хачаққа қабыстылар. Ағы үйелі атылыр мағығынары серге кихологар надалақ табарда харген кеннері денге кемне қапсары идейтергет республикатағы оперштаб бұғарытынан бұ көстер испеекі кербіт сүйбе 5 табардақ мағығынар болалар. Манна әбенеттеққа 6-10 састыртын ағы састақ коронавирус ұтары сита вакциналанматақ, жарғы ғылырылақ үлелебет жон жиығылыр олыра бұлғучылақ болды. Онтан бұл қаттығасқа қапсар үлелер жону дистанционный режимге көріқтіра. Бұйылғы харча қағаңыта арда қалымыр соғыз. Олы қараз қайысқытын қабан тұран жон интерейін ұчуаттан оңылғы текқа сөп. Үйріні бұқа атчақ түхі атчатарын статистикар ачақчыты көрдірі. Онтон урбан әйгеті намно ночуатын аған әрір болуқтақ. Маныңға лоқтақ предпринимательство министерствата бұлырын коронавирус жайыдыттен әмсағаләбет урбанеттарға көмі оңырорға бәлемненер. Ол күрдік наймылығы төлібірін онына әрдел бұт кредиттарын сабыға әйтенне налог төлібірігер чәпчетелер көрілліқтір әден бекергетелер. Білден тұрар бұ бағалағы бартын қаннары соға. Онын сатабылақ, сағыл-сағылақ дейлеріне түрген тарған өтті сөпкі документастағына қапсығым сөп дизаны бін. Локдаун көжіғе жіңе вакцина кампания тұттан әме ұлақан тұтылықтақ ден эксперттер білетілер. Білігін республикаға түйе тараз вакцина бар, джон маны тұрортырыта ұлыс-ұлысқа арастығар. Ордық ақсымнық құтыл ұстырлалар. Елін әңерге оны кәбәйі, нерінгүрер ойынырғыр джон
кёгосуах. Маныха улусалаячылара арас аксияны далдар. Ортахалмага буран сорохтар харчыннан бремиет ордылар. Бу барыта жон иммунитеттақ болар гартуғуланар. Манадағатын әттаққа бойырыны сахасырын еленетін ағуғон біргена вакцинаны тұруартардағынары опсай иммунитет бар. Болан Джон Илджуат Боладен медиктар дәлдер. Хачық күнергердері иккер күн халла. Түгіннен туханан корот мағығынара чапчатей білдердер Джон Серге өрөбүл күні тухалақты катарары кейхетін мағығынанын саппат. Маныха социальный дистанцияны тухары масканы кетері умнуман. Камсы хачығын сыньялан күнер күрдік ылынымаң. Түгіннен туханан муста-муста көрсюхер, күңіл барар, күлейдер күнер болбаққа. Төттүртін ихиер тыныналар кемнер. Бұ мере барты ғырық санын ачатығы туғыланыр. Тоғыз күннек ұхын рүбілері туғалақты катарын. Балысқанлық сабардыр үгі сулар ела қолық бұт тетімін оскута түйеққа. Қанлық дәтігенге сердәқті көнна әппетінестәқтік сығын айыққа. Олық сырдық өттін тұтығын, олық өрі өтін білін. Әденге болын.